صل على محمد وآل محمد. Гьединанго цоги мисал асхӀабзабазул хӀакъалъулъ жиб бугеб. ГӀабдулла бни МусгӀаб аз-Зубайдияс бицулеб буго, гьединанго ХӀабиб бни Аби Сабитицаги жив кӀиясго, цинги Ибну СагӀдица ТӀабакъаталда рехсухъе, Ярмукалъул къуялъ шагьидлъарав ккола Ал-ХӀарис бни Гьишам. ХӀарис бин Гьишамги, ГӀикримат бин Аби Жагьлги ва Сугьайл бин ГӀамруги, гьев лъабавго вуго Ярмукалъул къуялъ шагьидлъун хварал гӀадамал. Кинха гъол хварал? Лъим бачӀула гъозухъе босун ГӀикриматица тӀалаб гьабидал лъин. Гьанже гьекъезехъинав чиясда, хвалил мехталилъ вугев чиясда вихьула жинда аскӀовехун Сугьайл бин ГӀамр. Балагьун гъолъехъ, гъос абула гъосухъе кьейилан абун, радияллагьу гӀанхуяс. Гьанже гъосда вихьула гъовехун вукӀарав Ал-ХӀарис бин Гьишам. Гъосухъе кьейин абула. Гъов лъинги босун гъосухъе щведал гъов хун ватула, нахъ вуссун рачӀидал цинги Сугьайл бин ГӀамрухъе гъов хун ватула, нахъ вуссун вачӀидал ГӀикримат бин Аби Жагьлихъе, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, гъов хун ватула, лъабавгоги хула жодоца лъин гьекъечӀого. Лъин гьекъечӀого. Гьанже жакъа нилъер вацлъиялъухъги балагь. Гьелъ жакъа къуялъ хӀакъикъаталда нилъ цоцазда гӀодизе ккараб заман буго. ГӀодизе ккараб заман. Я нилъер гӀагарлъиялъул гӀагарлъийиланги гъобги кинха букӀинеб, диналда рекъараб букӀинарищ гъобги? Диниябил абун диниябги кин букӀинеб, динги хъалалъан бугеб заманилъ. Гьелъ бусурбаби руго гӀемерал, амма щибго къуват гьечӀелха. Къуват гьечӀелха. Ва бищунго диналъул тушбаби хӀинкъулеб жоги щибин абунани, гьел бусурбабазул гӀадамал лъугьи буго. Гьеб буго. Гьел гӀемерлъиялдасан гьел хӀинкъулар. Нилъеда бихьулеб буго хӀинкъулеб гьечӀелъи жиб-жиб лъагӀалица. Чанго миллионги вакӀарун нилъеца ахӀулел лабайкаялъги гьединанго прямой трансляциялъ дуниял гӀаламалда гьеб биччаялъги. Гъозда лъала гьеб цо цӀад бан бачӀулеб их гӀадинасеб жо букӀи, цо къуяб сезони цӀад гӀадин базеги бан жиб тӀагӀулеб улеб щибго жиндасан хӀинкъи гьечӀеб. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ цинги бугебго хӀинкъи ккола бусурбабазда дин бичӀчӀарал рукӀи, гьелъ буцӀикӀкӀараб жагьлуги гьабулеб гьабизе хӀаракатги бахъулев вугев. Фитнаби гьарун, цӀализе регӀизе течӀого, фитнаби гьарун, гӀибадаталъе регӀизе течӀого, фитнаби гьарун, цоги жоялъе регӀизе течӀого, нилъ рукӀине кидаго фитнаялда гьоркьор ругел чи, амма нилъ регӀулареб, щиб жо дин, щив чи дун, Аллагьасул лагъ, кинаб дица лагълъи гьабилеб, кин дун вукӀине ккелев абун, нилъеца нилъерго напс куцезе. Гурищха? Гьеб буго жакъасеб къуялъ бусурбабазда гьоркьоб бугеб проблема, амма нилъер гӀемерлъиялъ гьел хӀинкъуларо. Цинги гӀаксалда нилъеда ккезеги рекъоларо, цинги цо гьанив цо ахӀи-хӀур абун, дова цо ахӀи-хӀур абун дов хӀинкъулел, гьебги хӀинкъуларо. Щегурелъидал, гьезда лъала гьединал артистал гӀемер рукӀулелъи заманиялдасан букӀараб улелъи гьеб игра букӀи хӀалеб шо, цо къуялъ конец фильм абун хъвадулев гьанив доба-гъоба, Индиялъул киноялъул чангиялъул хъвараб киниги. Жакъасеб къуялъ бусурбаби хӀакъикъиял дин бичӀчӀарал рукӀунгутӀи буго жодоегоги балагь, дов жагьилав тушманасеги балагь. Жодоегиги балагь, дов жагьилав тушманасеги балагь. Ще, досдаги лъалеб анани, бусурбаби, яхӀги, ничги, намусги Аллагьасукьа хӀинкъаралги рукӀарал анани, жал рукӀизе рукӀаралъи салафу-салихӀуназул заманиялъ киниги гӀадамалгун гӀумру гьабулел жодоеги лъикӀ букӀизе букӀараблъи. Гурищха? Жодоеги лъикӀ букӀизе букӀараблъи. Нилъеда салафу-салихӀуназул заманиялъги бусурбанчияс аскӀов вугев бусурбанчиясул би гьекъолеб батичӀо, гӀаксалда гъосул адабги хӀурматги инсанияталъул нух сурат гъосие загьир гьабулеб нилъеда батана. Гьелъие гӀемерал мисалаби руго, хӀакъикъаталда къварагӀарав чиясе тарихалда жанир. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. УхӀудалъул къуялъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сверухъ чӀарал асхӀабзаби руго 40 киниги. Гьездасан ккола Аби ТӀалхӀат абун сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жив 40 гӀадин чӀарав аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда тӀаде къулун ва жив шагьидлъизеги жив шагьидлъарав. Гьединанго къиса ккола гӀажаибаб, Ибн ГӀумар унтун вугеб заманиялъ, цинги гъосул чӀужуялъ босула гъосие бокьун базаралдасан цинги пихъ. Гъо бихьула гьардухъанасда. Гъой жание лъугьинги муцӀида кӀутӀула гьардухъанас, кӀутӀидал абула Ибн ГӀумарица досие кьейил гьебин абун. Нахъеги ула гъой цоги диргьам босун, нахъеги бихьун, нахъеги вачӀула дов гьардухъан, кӀутӀула, цинги гъос абула гъосие кьейин абун, унтарав чиясха. Гьанже гъолъ абулеб буго, лъабабил нуха вачӀаниги жинца дуе кьезе гьечӀилав. Цинги гъой чӀужуялъха. Бале, кин гъоз гъов кӀудо гьавурав. Гури бугебха, нилъер заман букӀарани, дунъя батанщинаб жоги рикӀкӀун дица цеве-цеван валайзавилан гъов. Гьеб буго асхӀабзабазул хӀакъикъаталда берцинаб сурат. Гьединго Малик бни Анас, рахӀимагьуллагьас, бицулеб буго ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъила. Цинги гъой кӀал ккун йикӀанила гъойха, ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа. Цинги цо мискинав чи вачӀизеги вачӀун, гъолда гьарулеб буго кӀал ккурай гӀаданалда жиндир рокъоб букӀараб цого цо панкъ. Кьула гъолъ гъох. Хъулухъ чӀужуялъ абула: «Я уммул муъминин, нилъер рокъоб гьанже кунеб жо хутӀичӀилаха, кӀалги ккун бугила, щибила кунеб нилъецаго». Гьанже битӀун кӀал биххизе заман щолеб заманиялъ вачӀула гъозие, цинги бусун жинцаха бежараб гьанги, гъобги бусун вачӀула цуяв цевехун сайигъат бусун вачӀулев вукӀарав чи. Гъолъ абула гъой хъулухъ чӀужуялда: «Доб дур панкъалдаса гьаб лъигечӀищила нилъейилан». Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца цо лъикӀлъи гьабун, нилъее гъов камуларевлъи. Кидавцин камуларо. Ва гьаниб дие абизе букӀараб щибха кколеб? Гьаниб дие абизе букӀараб жо ккола, гӀалимзаби мисалалъе рукӀине ккола исаралъе. ГӀалимзаби. Мисалалъе бусани, цо чи вали-шайих вахъаниги, цинги цо гӀелмияб цо халкъалда гьоркьоб цӀар тӀибитӀаниги гӀадамаз дов кӀудо гьавиларищха? Гьавурамаха, довги досул хъизан-агьлуги букӀине бегьуларо гӀадамаз кьурра-кьураб жо бакӀарулел гьардухъабазул мисалала. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадамаз гъол кӀудо гьарулел гӀадин, гъолги рукӀине ккола жодоцаги кьулеллъун. Нилъеда ал-Имаму ШафигӀияс кьулеб бихьана, ал-Имаму Маликица кьулеб бихьана, ал-Имаму ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьуяс, ал-Имаму Маликида абулебги бихьана, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъван бугеб, цӀакъал чуял ругин дурал Хурасаналдаса рачӀарал, кӀудияб рехъен, породистый чуязухъа жакъа чанго мили-миллионал кьулеб. Цинги ал-Имаму Маликица абулеб буго ШафигӀиясда, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, дуе букьанищила гъол, ва рукьанила цӀакъал ругин абид абула, киналго жинца дуе кьунила гъол. ШафигӀияс абулеб, радияллагьу гӀангьуяс, имамила цогӀаги мунго рекӀинищила толаребилан. Гъос абула, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, асхӀабзабазги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, хӀатӀаз мерхьараб Мадинаялъул ракь жинда кӀвеларила жив рекӀарав чуца мерхьизабизейилан. Кинабго гъос ШафигӀиясе кьула. Гьелъ живго ал-Имаму ШафигӀиясе домаха рукӀарал мулуказ аза-азар динарал, диргьамал кьураб махалъ, Маккаялде щвезегӀанго гъос гъоб бикьун лъугӀизабурав. Жакъасеб къуялъ нилъер гӀакса ккун букӀиялъ амру иш рахъулел анекдоталги цин рукӀула, фуланав чи кваназавунани, фулана, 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 фулана гъолдасан гӀуцӀараб, гъобу хӀакъикъаталда нилъер обстановкалда рекъун гӀуцӀарал анекдотал абун ругониги. Абурик ГӀусман абун ЧӀикӀаса чи вукӀарав мунагьал чурад, цӀакъ лъикӀав диналъул вац. Досул цинги хъизан ккулан ЧӀикӀав вукӀарав Якъуб-хӀажияв абун чиясул яс. Якъуб-хӀажиявги ккула, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандиясе ИхӀял цӀаларав чи. Патал-хӀажияв ккула гьанже вугев дибир ГӀабдурахӀманил эмен, махӀалаби цӀаларав. Абурик ГӀусманица абулин абун гъосул гӀагарав чияс бицараб ккула нижее гъос Абунила, Якъуб хӀажияс абуланин, вере, нуца цӀаларал чагӀазул яс гьал рачугейин, гъозда жал кӀуду гьаризе гурони жодоца кӀуду гьаризе лъаларин. ХӀакъикъаталда гъоб цӀаларав чиясул унти, гъоб бегьуларо. ЦӀаларав чияс гӀелму кьезе ккула, цӀаларав чияс бугониги диск, гьелъулха кагӀан багьа букӀули гьеб кье, цӀаларав чияс гьитӀинаб бугониги тӀехь кье, жиндир рес гьалда рекъун кье. Гьаниб шарт кколаро цо олигархас гӀадинан оптом хӀежалда ритӀи, цоги-цоги жо, сахавалъи бу, цинги рес гьалда рекъун гьабулеб жо. Гьеб буго сахавалъи. АсхӀабзабаз доб заманиялъ миллионал гьаричӀо, миллиардал гьаричӀо, амма жодор рес гьалда рекъараб сахавалъиги бихьинчилъиги бихьизабуна. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ гьечӀого рукӀине, нилъеда гьодинал унтаби кколелъун. Гьелъ гӀелму цӀали, гӀелму цӀалун хадув чиясда жив вукӀизе лъай, гьеб ккола цо чиясе къварагӀулел дарсал, кин жинца гъоб нухда бачилев, живги жиндир хъизан-агьлуги гӀадамаз гуккулареб куцалъ. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо.